Hayi ke sana yafika imini bekade xelwa i-girls zihambile zise-Durban. So it's Londi, it's Knox, it's Prue, and Usihle. It was a beautiful, beautiful journey. These girls are Polile, guys, I don't want to lie. Went to this beautiful villa Mtakabao esemhlanga. So uLondi nawe announce ke-girls banba Q is coming. Q efika nje uqhaqha indaba ba uLondi. I mean, like, why are we talking about the Tyler thing yango 1966? Q is busy telling uLondi bani basana ndithunyelelwa i-screenshot ku-Twitter. Ibethina no Q. Hayi Mtakabawo. Athi uLondi nguthuthwa ntoni i-screenshot uba abe sitsho uba abantu laa nto sasiyibonile mani ba abantu abathandanga uLondi i-comment abayenzayo ngelokhwe kaTyler besithi ntoni uLondi umdala kuTyler. I mean, like uLondi into wayezama uyithetha uba uTyler umile kakuhle for laa lokhwe badlale ngoTyler. Nandifuna xoke guys because yindlela ayibona ngayo. If ever mna laa lokhwe ndiyibona intle for uTyler, it's fine, but other person uyibona ngenye indlela. Hayi sana umtyhu athi ezinye I can't even read ezinye girls they were like you are asana lo mfana uzise i-bad vibe. Uyamazi ke uNox akamfili uQ at all. So hayi ke nyhani uLondi abesithi girls sekukubi ke ngoku etafuleni kusekukubi abe sithi uLondi girls we are meeting my cousins because next week ndizoba nembeleko yabantwana apha eDurban, so I need to let my cousins know blah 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 in face to face, which is a great gesture. Hayibo athi uQ uba how about we hanging out with uHlobi? Abanye bathi hayi njani kaloku athi uSihle no we can't do that because kaloku uLondi uyajola. Sesiyazi ngosiLondi uba ujolana namntu kaDinewo nemkhumbulo uDinewo umloyisani esitsho ubana rha ubhizi uyanithuka but you are eating my slaps. You are busy with my slap. You are busy with my leftovers, but you're busy but you are busy with my leftovers. Which these other friends, which I love, I think I really enjoy a character ka Sihle and Upro with Unox ba they thanda peace abanayo together with uLondi. uLondi is a wild one when it comes to them, but trust and believe ningaba close nomntu you nibelonga kunye. Hayibo sana athi not in a bad way guys. So athi ke ngoku this girl Cuba, why can't bathi abanye no we can't do that, we need to respect umntu kaLondi. Asikwazi uvele siphuhluke apha siphume siyotshila noHlobi for ntoni sithini ngomntu kaLondi. That will be a disrespect and he will never like us. Ndiqonda uba yes nina girls nine point because nyhani ngokulozi ndifuneka luze into naye ngento eyayitshona ivela uHlobi. Hayi please uHlobi ke baby daddy kaLondi nyhani iphelele apho. uQ guys unedrama kufikwe endlini. Xa kufikwa endlini ayibo uQ sana seyinguye ngoku seyinguye noSihle. You can't even tell uba le argument iqale phi kahle oyiqale kwinto yokuhlala but uthethe into esisileyo uba ndasuka wena wahlala uthi uSihle ayibo abasithi ngiye hayibo nangegeza ngoku and uQ is such a recruiter. Yes gezo ebesefuna urecruiter ukhazini kaLondi qha laa ntombazana ke sanacaba ezixelele abantu awuzugeza ngam yabo. Hayi sana wagezela uSihle akamyeki angamyeki. uSihle akamyekanga sana wamrevetiza wamravaza because yho uthi wamxelela uSihle sana ubhizi undiqhala kakubi sana ukwazi nospell umixit uthi kumixit kumixed lo ayingomixit uthi undikhumbuza umixit. Yho njengamyeka wathi uCubana ufuna ndiye emgqomeni nawe you want me to take it out uSihle masiye nono emgqomeni because ucinga fana ndakwesabantu kwesabo wabe ephole ngemind sana efolde imilenze yakhe ekhawutshini. Washa wena Sihle ndiqonda uba ndimthandela laa piece kaNox. Ndimthandela pisi kaNox. uQ osoloko efika erhomba uNox osogqiba kwakhe sana lo mfana uthi hey hayi bethunani uQ uthi kuSihle awungakulinge undenze njalo mna utsho ngenwele ezitshiphu.
Yo, hayi ngathi ngingatshongo sana. Jonga wathi ulentuza usihle awukwazi nospela amagama kodwa ukwazi ubona like sifikelela kweliphi ixesha ezitshomi na guys banesixeba omnye unxiba into ezitshiphu okanye ezidurayo like how is that your business? Hayi sana utyhu uyageza guys. I like the fact that uLondi called him into order but ndifilishe ngathi also uLondi uba overwhelmed nguQ and overpower uQ. Because now seke explain ba usihle umprovokile ayikho lo nkamprovoke usihle sibukele umprovoke wathini qha utyhu akafuna umuntu ozawumelana nesi sigezo sakhe akafuni into wabe wafika usihle eready senesithi mna sana ndakumqhaqhela indaba zakhe ndifrivre ngaye flori ndiyakuqhaqhela indaba zakho weQ ndipolishe ngawe izitupu so ungakhe undidelele ndingumntana sekasi mna and if ever uzandibiza ngoba ndingumntana sekasi ndiyayithanda because i-pride yam njengana nqoma ithethelelana nathi wena girl wabesithi uNox nam wandenza loo nto wathi tyhu ndakwenza uNox wathi hayi uNox hayi uyazazi andizube ndithetha loo nto leyo uyazazi uba undenza ntoni ndiqhomeke wena Nox wathi hayi uyazazi uba undenze ntoni andizube ndikuthethelela apha ufuna kube kuxokwa sana ufuna kube kuxoka abanye abantwana they had peace they had a good time benala pijama party yabo it was so nice and cute and sexy wafika yena ngesibhongobhiyane sakhe ungayazi uba angayodlala nabanye abantwana abangamakhwenkwe nje ufuna ntoni emantombazaneni utyhu nkosi yam yintoni abe ebhizi ejinga koosisi ziphi itshomi zakhe ezifana naye yho andithi ikho nto erongo ngaye but hayi uyasokolisa laa mfana lo uLondi wamxelela uba yeyeye qha ndilinjengoba utyhu overpower uLondi sekubisithi nawe umprovokile uQ nakwile ntuza yakhe diary session yakhe ngokulungiseke nje kusithi naye uNox umprovoke njani uQ konke begeza and with the fact that wena Londi qala awukwazi ukhola into order uQ xa isithi makuye kuhlubi kuyothiwa uhlubi kodwa unomntu wena yho hayi uyi-forward laa tshomi u-forward shem uQ so ke guys what do you think about this? Do you guys think umuntu obebukele uba uSihle was wrong for standing up for herself okanye kwenzeke ntoni and jonga uthi uSihle hayi ndingafuni ndithethe mna ndiniqale mna ndingafuni ndibe ndithetha because mna ndizawuthetha mna nditshitshilisa ngalo mfana zonke iindaba zakhe angakulinga ndijwayele lo uthi uye kuma-what private school multiracial secondary multiracial school athi uSihle yandiqhali kakubi mna sitana qonda uba yho hayi sitana Q fumene intanga yakho ndiyaqala ubona uQ edigwe ayithatha izinto ade akhulule imike sidrama engaka uQ nkosi yam hayi ndidikiwe kubukela uQ apha but ke it was just that episode here today guys that's where we are standing. I did not cover ezinye i-episode where uLondi was making i-birthday yabantwana bakhe and yomntana yakhe uBoy and uHlubi apparently was supposed to come. Iziqombe uQ umuncu this is the same Hlubi ongasapota abantwana bakaLondi. This is the same Hlubi that was supposed to come to the birthday yomntwana angazangazi kodwa ngoku ufuneke kuyohenga outwa noHlubi. Yho iitshomi zakukuncuva sana for what you can bring to the table. Hayi uLondi makaphume kwelaa tshomi andiyithandi laa tshomi ude atsho uLondi athi yayibo wakwandibona mna ndidisrespect iitshomi zakho wakwandibona mna ndinyusa ndiklasana neetshomi zakho nyhani kutheni uQ eklasana neetshomi zikaLondi hayi sana ufuna uba famous ngabantu asimazi nomazi thina uQ okanye ndim ndingamaziyo guys sona uba nemazi andiyazi mna uba wenza ntoni andale ndayenzayo uLondi bekufana kamkhathi because uLondi uneetshomi ezibhadlileyo. I like the fact that iitshomi zakhe azikho zonke kwi-industry so it's a good thing also uba engenatshomi ezigcwele kwi-industry zonke. Masidibaneni ke bantu sekwi-comment section and mna ndithi sana uSihle uncedile amravaze uQ angamphenduli angamyeki tu and sana into yoba uphendulwe ngumntu opholileyo oh baba.